School boih hi dan khawng tawh gawmkhop sanga nipi nuamtaka kikhawm thei ding cia i ngaihsutna hi. Ahi zongin ah, hih ko innkuan bek hi lo in ah hih teng khempeuh in boih hong ngah thei cih pen i pawlpi sungah nakpi taka hih vala lungdamna om lo ding hi a ci hi ing kei bang. Ina nakpi takin ah i lungdam hi. Siate, hi ta leh tu ciangin ah makaite, hi ta leh tua khitte, hih USA kumpi, hi ta leh kumpite tungah zong nakpi takin ah ka lung uh dam hi. Tua khitte ei pawl sung bek pan hi lo in ah, ko innkuan bek hong uap hi lo in ah, hih boih ngah teng khempeuh hong uap a hong pai pawl dang pan hi ta leh tuate khempeuhte tungah zong nakpi takin ah lungdam thu hong ko ing. Tua khitte zia ka lawmte in ah ngen phot hen aw. Ken amau ngensak phot ni. Kimatsa pen ka lungdamna pastor-te kiangah, tua khitte no kiangah hong lungdam ei, nong pai thei uh. Tua khitte kei elementary lama Suan tawh Ngel Siam tawh ko teng thum sangkah khawm. Tua khitte ko kiphong zel e, kei le Suan. Amah kei nang pai zel, tua khitte ken amah in a pai zel. Tua khitte middle school lamah kei le Gel Siam lam. Tua khitte kei high school ah kei guak ah a dang khat a pai. Tua khitte Pasian in ko teng thum omsak nuam ahih ciangin tun hong paisak, sang kibangsak. Ka go lam pen tampi tak om e, tua khitte neu cilik a man phot e. A dangte bel ngen nai lo di. Hih phot di. Ka man khit ciang ngen pan di. A tuang ka deih lam, ka ut lamte pen hih trade lam, plumbing khawng, electrician khawng, ei tangval lai cia, i pumpi kihat lai cia, na i hat zahzah hih thei, ka hih thei nuam hi. Tua khitte hih boih pen ka nu le pa hong huh mahmah cia, amau hih hong huh, hih dan a hong huh kei le bel ken boih ngah ngei lo dia. Tua khitte no i thu nong getsaksak uh tawh, pastor-te i thu nong getsaksak uh tawh, tua teng tawh ka boih ngah zo hing. Tua teng hi vak, lungdam ei. Halleluiah. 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 Lungdam cih taka lungdam ei le maw. Mipi hih zah kong muh khak man zong hampha kisa ung maw. Na i tun zong khual pana ka u tawite khawng zong kong pai dih uh ci na maw. Tuate khawng zong, tuate tua zong lungdam mahmah ei ci maw. Na i hong tung nai lo hiam dawl thei khang in, tua ciangah mipi pawl tuamtuam pan hong pai hi ta le maw. A kuamah khempeuh tua zong lungdam ung ci maw. Na tutung pen kei zong tapa khat bek ka neih mah banga, den a la kisak mah banga, etcim thei vet lo na khat veivei bang i tate pen i bang ci dia, den a umang cih tak pen lungtang zong khat pen lang dahsak, lang nuamsak a cih dan hi na. Tua cia tun zong ko bang tu ciangciang Pasian thupha tawh bang nasep khawng hahkat lua e. Na tun zong sia ngen mai lang a pa i leiba bang a kim khat bang a lohsak zo khin. A credit card khawng, a motor bill khawng a bat hon khat tam ai cia man a credit card kai cia nu ka pa credit card a le tam lua ci e. Tua pen tampi tak ma man lohpih a sangkah ka om ma na sem cia cina boih na sangkah phot ve ci ta leng zong ama zong na leiba uh tam lua ci. Credit card khawng zong, a bat teng khawng zong tampi tang huh maw. Topan hih bang ta hoih mahmah hong pia ahih man zong Topa tua lungdam ka ko hi. Halleluiah. Na tua ciangah tun zong thung a pite khawng in zong la khawng zong phuah kei maw. Na tutung pen ka lungdam cih taka ka lungdam na, ko bek zong hi lo na, nasem i hih mah banga bang ci dia ei zong i tate zong makaih man lo maw. Lai zong thei lo kei zong mi tawh zong kiatteh se lo na. Aw Topa, lungdam ngei hi ciangciang a nong tonpih maw ci na tun bang ka unau sung teng vua bang kei sang ka kah lo hanga ka tapa tan sawm ong na ka unau teng vua tan sawm ong a kei kituat la le. Na kei sang ka kah lo hang ka ute khong pen ka naute khong pen tan sawm vive a kah mang uh hi na kei ka kah lo hanga sang ka kah lo hang hiah ka tapa tan sawm gual zo maw. Tua zong ka lungdam mahmah kei pen ka tapa tung, Pasian tung le ka tapa tung bek mah ka lungsim zong a ngang ngiat hi na boi aw kei nang tung le Pasian bek mah hi aw ka muan kei ka kingakna ding dang om nawn lo cih za dong a ka ngen zel hi na maw. Lungdam mahmah tua cia tuni zong ko zong khut amah banga boi nga kipan ngawng awh khawng hi ta le dial khawng hi ta le zong pia maw. Na lungdam tua cianga a pu khupte khawng hi ta le zong a om thei lo maw. Na i lungdam mahmah maw a mo zong zel khawng pana sum khawng mang thun uh maw ka pi lam bangin na ka lungdampih na ko lang pai zo lo di kai ciang vua ci na maw. Tua ciang hiah a paliante in zong bangbang ai zongin ka lung uh dam mahmah ai ciang maw muan hi ciang tung ai ciang ci na a mo zong vok man tang khan pia maw. A paliante zong a bangkua vua Topa na in sung a bangkua vua Topa na zah tampin thupha hong piaksak ta hen. Na tua ciang ko pen nasem kei mah bang vua i zani khawng zong an tang khawng ai pai pi bang kipuak e a ko bek hi lo hi ve ung aw no bang dia hi bang a hong puak na vuam ci na. Tua dan an tang khawng hi ta le tui khawng a chu zi a bang neng khawng kipuak na om kei mah ta le ong zong tua lai a sum tua zan na koihsak ung ei na tua lai vua an tang tui tua zan na koih ung ei ci nasem ka pai kal khawng vua zong tua dan ang kikoihsak kei maw. Na ka lungdam mahmah ang pia mimal a neu pen pan lian pen dong a Topan a mi zong a zong kong ngen kei dia deih lo zong om ai cia maw ngen kei in ci na sum le pai hi ta le an khawng an tang khawng hi ta le banga hi an tang hi ta le sum khawng tampi tang kipia maw. Na paliante khawng zong tuzingsang khawng zong tampi tang mang pia vok khat mang ngaw maw. Tua cianga hiah a pangente pangente kaudimte maw. Tuate in zong a cihtak lo hang no pawi lai na ciang vua ci tampi tang mang pia maw. Na tua zong ka lung uh dam mahmah na maw. Tua lo hi a mimal a tua dan a sum le pai tampi tak zong ka ngah vua ko zong ko ngah dia zong kilawm lo hi mah ta se le hi bang itnate maw. Pawlpi mi khuapih tuipih ei Zomite mahmah zong hi ciang dong a maw pawlpi mite a neu pen pa lian pen dong a inn khawng ang pha in a hia ka lawmte khawng zong hi na kei mi la pha zo lo a no bang dia hi dan a piak kul lo ci ta leng zong nial zo lo e maw. Laisak dan nial zo keng nial zo keng e ci dan a na ka lungdam lua kei bek hi na nial zo peuhmah lo na zani khawng zong an tang khawng e pipiang kipuak cia nu ei lungdam mah sung ei maw kei bek a lungdam bek ka sak le pawlpi mite maw. Khuapih tuipih ten zong lungdampih lua na tua zong ka lungdam mahmah maw. Tua ciang a pi in zong pen vasa bang a leng thei leng na siang vawh zong khawl nuam ing leng nuam ing khawng ci kei maw. Tua zong ka lungdam mahmah ei. Tua ciang i a mabante zong maw gualzawhnate a ang hihpihpih sem hen la maw. Tua ciang la khat pen thungen zong siam lo ka cia kicing tak dia hiah nu lian nute lawmta in maw la khan saksak lai leh. A sam hi ni ei le. Tua ciang pai sungun hi an ne lo a maw. Kuamah peuhmah na ciah kei un maw. Ina a pai thei lo a dam lo khawng a om le zong maw. Tun bang ko bang ka pakhaite bang uh tuni zong kihel nuam lua na a tua zong ngen vet nang a ka pakhaite zong tampi tak mangpi na hia a nektai khawng zong a nunuam in bang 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 zong uh cing ken na ka sep lo hang a maw. I Nektai khat bek pe nuam nung cin ah nuam nung piak hi ei. Lungdam mahmah ung ei.